organizasaun Kolimau 2000 reingresu fali ba Partidu Fretilin. Organizasaun Kolimau 2000 deklara organizasaun refere daudaun ne'e ingresu fali ba partidu istóriku Fretilin, tanba konsidera Kolimau 2000 mai husi Fretilin, maski antes ne'e hamutuk ho partidu PDRT. Deklarasaun ne'e hato'o husi responsavel másimu organizasaun arte rituál Kolimau 2000, Gabriel Fernandes, iha Manu Kaitete, suku Manapa, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro. Organizasaun Kolimau 2000 iha ona jestu ida ne'ebé nakonu ho determinasaun, kompromisu no fiar ba futuru Timor-Leste nian, deklarasaun publikamente no reingresu organizasaun Rezisténsia Kolimau 2000 ninian ba Frente Revolusionária Timor-Leste de Independénsia, Fretilin. Reingresu ne'ebé reflete unidade no konsiénsia polítika organizasaun nian ne'ebé sempre liga ba abut no luta ba autodeterminasaun no independénsia ba povu maubere nian. Kolimau 2000 hamutuk ho Fretilin la'ós de'it reafirma unidade ida, maibé reafirmasaun ida ba ita-nia kompromisu no prinsípiu ne'ebé sempre orienta ita-nia luta. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, ho apoiu husi organizasaun Kolimau 2000, bele hametin liután abut Fretilin nian iha baze. Bainhira organizasaun hanesan Kolimau 2000, la'ós para atu hafraku fali abut Fretilin nian, atu hametin abut ne'e ba iha rai, ba iha kultura. Objetivu atu hametin abut. La'ós atu fokit fali abut. Bainhira ita dehan atu hametin abut iha kultura, iha rituais, iha vida ita-nian. Vida ke liga ba kauza ida, kauza da libertasaun, kauza ke liga ba luta ida, jornada oioin. Fenómenu sira hanesan ne'e lori dezafiu boboot mai ita, ita la konsege komprende. Bele iha dezafiu oioin. Mai loron ida, abut Fretilin nian sei metin nafatin, tanba kultura ho rituais kulturais povu ninian, ninia abut mak Fretilin hotu. Tanba ne'e, kamarada Gabriel, loron ida-ne'e importante tebes. Ha'u la konta tanba de'it 13.000 votus ka 13.000 votus. Ha'u konta ba reafirmasaun de uma luta, de uma jornada. Númeru de votus bele barak, bele uitoan. Maibé konsisténsia, koerénsia ho prinsípius, ho valores, ne'e importante tebes. Ha'u hatene katak balu mós sira la konta ho númeru de votus. Mas sira mós laran-taridu, bainhira sira haree ida. I komu sira laran-taridu, sira sei mai buka amaun. Daudaun ne'e organizasaun Kolimau 2000 iha membru kuaze 13.000 liu iha territóriu nasionál. Aleinde ne'e, iha Maliana, Mari Alkatiri mós partisipa atividades asembleia suku ne'ebé realiza iha suku Tapó Memo. Benvinda Ximenes, GMN.